Udzangova wina wafa dzangova wina ndamu papa chimfuti ndine bad boy wa mugetu pomwe ndati mkazi tu. Iwewe kundiona? Iwewe kundiona? Ineyo ndikumuona. Sindikuona. Ndakuona. Tandigwira. Akuna ndimgwire. Ndakugwira. Pano bwa. Zona ndikundiona. Ndakukonda. Naneso ndakukonda. Iwe ndikonda ine. Tapararo nkumbuyo komwe apa. Wandikonda? Apa sindikuona. Ndikukuona. Sindikuona. Zilipo. Ndedzina kondani? Dzina langa ndi Pia. Dzina lako ndi Pia. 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 Ine ndi gift koma anthu amangoti Mr. Mba nde. Fahi. Ya. Sindikuona. Apa ndakuona. Wandiona. Ndinoseketse. Okay, mbazira kaya. Apa ndiye umakhala kuti ndiponso umapita kuti apa? Ndimakhala kuseri kwa bridge. Ndiye mbali yake iti makamaka. Kumene kuli madziku kapena kuti nkhala ngoko nyasanyasako. Mbali kuli madziku ayi koma ndimakhala kunkhala ngoko. Kunkhala ngoko kumene ndimakhala. Munkhala mwankhala ngomo. Iwe makhala munkhalango. Munkhala mwankhalango. Kumeneyo ndiye ndakukonda sanami. Bolo khale kuti sofuna kungondidya ndrama. Chifukwa ineyo mumtima mwangamo walowera mumagazi mmafupa paliponse uyende wewe. Ndikuimbire kanyimbo. Okay, za nyimbo tizitayo koma ndikufurokozera nkhani. Kana kinda kuti ine ndi mfumu ya nyumba imene ili kutsogolo kwathu. Ndipo mfumu yake ya nyumba imene ndineyo. Ndesi ndikudziwa kuti ngati undivomere kuti tizikhala limodzi nyumba imene mchifukwa sizoteka mkazi ngokongola ngati omakhala kuchitengo kumene kucha ndeya. Ndikufuna mwaido ndifuna tizikhala limodzi mu nyumba imene ukhale mkazi wanga. Omasesa vanje chenchani. Ngone ndikufuna tipange ubale fa mtima mwangamo iwe ndio walowerera. Ndisaname. Ine kungusiyana pano patikale ndikalephera kugona. Ndezitheka kuti nyamuke limodzi. Taima. Nanga chavura ndi chani? Sindikuvetsetsari. Tinganori ine sichigawenga sindifuwa kuti ndikakupei ndakukonda munthu ine ndi serious. Taona sine chigawenga tini basi. Tamuonani. Akuona ngati singakwanise skills kamene wapanga kuwa vinako. Tadikirani. Naneso ndimakonda kuvina. Ine si munthu. Ya ndudziwa iwe si munthu koma ndiduwa lomwe likuyene kumadzandwalira kutsogolo kwangako. Doti kudoti. Fumbi kufumbi. Ya ukunena dizona. Ineyo ndiwe ndifumbi kufumbi. Doti kudoti. Mpaka na mumanda tidzakalowera limodzi. Kukati kabokosi limodzi. Iwe ndine tekuti pange zoti tipange umodzi. Tibalewana ndilumbira inapa. Iwe sinzakusiya sindikutarayi. Iwe ndine mpaka natitani kuti. Ukudziwa ime ndikudabwa. Ineyo munthu sizitheka kumandiona. Koma iwe ukwanitsa kundiona. Ineyo ndidafa kale. Koma iwe. Iwe kumeneko. Tizesu kuona kwa munthu apa. Ayi. Pachamane basi tu basi. Basi poti mwandiona ndikazi wabwino kumanoti asi mukumuona cholinga choti tikwatire inuyo. Ine ndamupeza kale uyu. Kaya mupanga zanu zinsanjezo.
koma sizitheka umusiyayi amene ndi apongo mkazi wanga wamtsogolo koma palibe munthu ndeno ka muzikamba zanu zoti chenchanizo ndidzakaleso kuti iwe ndi wankhungu komati ayisu muraya amene yohani koma gift ndikuzenyenga musindionapo umandifuna munthu palibe munthu ine apa mopa mulungu sindionapo munthu kodi iweyo ndikudziwa kaye khalidwe lako kuti umandifuna chibwezi ineyo ukuona ngati basi poti wateno ndimusiya mkaziyo iwe ine ndikudziwa zoti anthu ngati ndino akapasule komanso mwinaso ndi wankhunguyo gift ndikhulupirira kuti uyamba kupenge weyo ndikungonapo iwe wekha iwe ndiye palibe chimene ungatithandize iwe palibe chimene ungatithandize komanso mwina ndi wankhungu gado beba kumeneko simukuwaonala mwana watsogolo ingondisiyani ine gado beba iwe tizili ndichamba nthawi zino kodi nthawi zino chambacho nanga simudzalonjera adalakuisana kuphunzitsa ndikusuta chamba mani